Jalilah jali, roda pedati saya. Kondok monyong, suwe banget lo. Buset, lu pengen jodohin kali bocah. Agak punya bedug lo. Batang karagas amat ya, kemarin emang ada buahnya apa nanti mari. Lah, musim kering kali mah ya. Kondok monyong, wah. Yang uang BPLT BPJS-nya belum turun silakan merapat. Duit BPJS silakan merapat yang belum dapat. Ayo. Ayo makan dok. Tuh. Enak tuh jangan makan. Gue enak gue duluan. Gue jatah gue itu. Makanan gue itu. Jatah gue jatah yatim. Gua Jatah yatim dosa lo. Udah gue caplok banget. Deh. Mosnya rusak. Mau kemana kita nih ya? Jalan-jalan lah. Patung kan tuh. Lah si OJ jatuh.